Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi di channel Arjuna Sharing. Di kesempatan hari ini saya akan sedikit berbagi tips tentang obat batuk pilek pada bayi dan anak. Tapi ini yang secara alami. Ini saya udah memegang bawang putih, teman-teman. Ternyata bawang putih tidak hanya berguna sebagai bumbu dapur, tapi juga bawang putih bisa digunakan untuk mengobati batuk pilek pada bayi dan anak maupun orang dewasa. Caranya seperti apa? Kita akan praktekkan. Praktekkan cara menggunakan bawang putih untuk mengobati batuk pilek pada bayi dan anak. Sebaiknya kita belajar dulu tentang manfaat apa saja sih yang dimiliki oleh bawang putih untuk kesehatan. Manfaat yang pertama dari bawang putih adalah bisa menangkal radang, tenggorokan, batuk pilek pada bayi, anak maupun orang dewasa. Jadi bawang putih ini berguna untuk memperkuat daya tahan tubuh, apalagi jika dikonsumsi dengan cara dikunyah dalam kondisi mentah ya. Di dalam bawang putih ini ada kandungan alisin yang ketika kita kunyah, zat alisin tersebut akan berfungsi sebagai antibiotik alami bagi tubuh, sehingga ketika kita terkena batuk pilek bisa cepat teratasi oleh bawang putih ini. Selanjutnya, manfaat yang kedua dari bawang putih ini bisa membantu mengatasi masalah jerawat yang membandel. Jadi ketika teman-teman sudah bosan menggunakan berbagai produk untuk mengatasi masalah jerawat, tidak ada salahnya mencoba bawang putih ini. Di samping untuk membantu mengatasi jerawat yang membandel, bawang putih ternyata juga bisa berguna untuk menghilangkan bekas-bekas jerawat. Manfaat yang ketiga, buat teman-teman yang memiliki masalah rambut rontok, ternyata bawang putih juga bisa berguna untuk mengatasi rambut rontok. Kenapa? Karena bawang putih memiliki kandungan yang tinggi zat sulfur. Nah, zat sulfur inilah akan berguna untuk membantu menyuburkan rambut. Ya. Manfaat yang berikutnya, bawang putih dipercaya bisa membantu menjaga kolesterol dalam tubuh dan bisa juga mempertahankan tensi dalam kondisi stabil, tensi atau tekanan darah ya. Ini buat teman-teman yang memiliki keluarga dengan keluhan gejala kolesterol maupun tensi atau tekanan darah yang tinggi, bisa mencoba menggunakan bawang putih sebagai obat untuk alaminya. Manfaat yang kelima, bawang putih menawarkan efek anti radang ya, antibiotik seperti yang saya sampaikan di awal tadi. Di manfaat yang pertama, karena adanya zat alisin yang bisa berguna sebagai anti radang secara alami. Manfaat yang keenam, bawang putih ternyata bisa menjadi obat alami untuk keluhan nyeri sendi atau nyeri tulang. Ya, ini harus dikonsumsi secara alami, secara rutin. Ini harus dikonsumsi secara rutin setiap hari, tapi nggak usah terlalu banyak. Mudah-mudahan nanti setelah dikonsumsi secara rutin, keluhan terkait rematik, osteoporosis bisa berkurang bahkan hilang. Manfaat yang terakhir dari bawang putih ini, berdasarkan beberapa penelitian, ternyata bawang putih bisa menurunkan resiko terjadinya kanker. Jadi penelitian dilakukan pada orang yang rutin mengkonsumsi bawang putih, didapatkan hasil bahwa mereka cenderung memiliki resiko terkena kanker lebih sedikit daripada orang yang tidak rutin mengkonsumsi bawang putih. Jadi tidak ada salahnya teman-teman untuk mengkonsumsi secara rutin bawang putih di rumah. Oke? Itu dia manfaatnya. Sekarang kita akan mencoba mempraktekkan bagaimana cara menggunakan bawang putih untuk mengobati batuk pilek pada bayi dan anak maupun orang dewasa. Sekarang kita akan mempraktekkan bagaimana cara menggunakan bawang putih untuk pengobatan batuk dan flu
pada anak secara alami. Yang pertama, kita siapkan 3 siung bawang putih yang belum dikupas. Kemudian kita panaskan wajan terlebih dahulu. Kemudian kita masukkan 3 siung bawang putih yang belum dikupas tanpa menggunakan minyak goreng ya. Tujuannya bawang putih tidak dikupas terlebih dahulu yaitu biar nggak gosong. Jadi kalaupun gosong itu hanya kulit-kulitnya aja. Nanti kulitnya kan sebelum akan kita usapkan pada badan anak, kulitnya itu akan kita kupas dulu, kemudian kita haluskan. Biar bawang putih cepat matang, kita bisa tutup, kemudian nanti kita bisa bolak-balik selama 3 menit ya. Kita cek terlebih dahulu apakah bawang putihnya ini udah matang atau belum. Caranya dengan menekan pakai sendok. Kalau misalnya sudah empuk, berarti bawang putih tersebut sudah matang. Kita cek ya. Oh, sudah empuk nih. Nah, jadi bawang putihnya sudah empuk, jadi sudah matang ya. Kita matikan kompor, kemudian kita tunggu sampai 3 menit biar dingin, baru kita kupas. Ini dia ibu-ibu dan teman-teman semua, bawang putih yang sudah kita sangrai tadi, sudah kita kupas kulitnya, kemudian akan kita tumbuk sampai halus. Biasanya numbuk itu bisa menggunakan sendok, ditekan-tekan seperti itu, atau bisa juga menggunakan ini ibu-ibu. Terserah ibu-ibu maunya seperti apa, soalnya kan ini kan bawang putihnya juga sudah lembek, jadi dia nggak keras. Ini dia ibu-ibu bawang putih yang sudah kita sangrai dan udah kita haluskan. Kemudian kita akan mencampur dengan minyak telon. Terserah minyak telon merek apa aja boleh. Oke, kita campur ya. Minyak telon kita aduk ya, biar tercampur bawang putihnya dengan minyak telonnya. Dan bawang putih yang dicampur minyak telon sudah siap untuk digunakan. Mari kita praktek caranya ibu-ibu. Oke, kita akan mulai mengusapkan bawang putih yang sudah kita haluskan tadi ke dada dan tangan serta kaki anak. Mulai ya, buka dulu nak sedikit. Gak apa-apa, biar Arjuna cepat sembuh ya. Arjuna batuk ya. Sudah, kemudian kakinya ya ibu-ibu ya. Nanti silakan praktekkan di rumah. Terima kasih. 1. Itu dia teman-teman cara menggunakan bawang putih untuk mengobati batuk pilek pada bayi dan anak. Mudah-mudahan bisa dipraktekkan di rumah. Mudah-mudahan nanti ketika ada gejala batuk pilek di dalam anggota keluarga, sebelum menggunakan obat kimia, bisa menggunakan obat alami melalui bawang putih ini. Jika ada pertanyaan, boleh di komen, share jika teman-teman merasa informasi ini berguna. Terima kasih sudah menonton. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.